I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. Laslama-nwen, kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt. I kečč kan, i kečč kan, ya nama Sidi, i kečč kan. Aytmaten d yessetma, Sidna Lmasiḥ yesɛa lḥeqq a s-yini i mkul win i t-itebɛen, ur tettiliḍ ara i yiman-ik, d ayla-w ay telliḍ. Telliḍ d ayla-w mertayen, alaxaṭer d nekk i k-ixelqen, yerna d nekk i k-ifdan. Ɣef wayagi sɛiɣ lḥeqq ad k-rafqeɣ deg ubrid ay heggiɣ fell-ak, fell-am deg ddunit. Kunwi izedɣen tudrin n Leqbayel, tettwalim sɛa sɛa amessal isenɛen tabuqalt s wakal. Isɛa lḥeqq amessal-nni ad yini tabuqalt-agi d ayla-w. Kunemti s tilawin iceɣlen s taḍuṭ tesɛam lḥeqq mi teẓḍam kra n lḥaǧa ad tinim aḥayek neɣ abernus-agi inu, alaxaṭer d nekk i t-iẓḍan. Akkagni di lebda n ddunit, Ṛebbi ixleq Adem d Ḥawa i yiman-is, lameɛna Cciṭan ijerreb-iten, iɣleb-iten, iferq-iten ɣef Ṛebbi. Ɣef wayagi i d-iceggeɛ Ṛebbi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, s lmut i yemmut, ifda-yaɣ seg ufus n Cciṭan. Daymi i d-yekteb yiwen n ṛṛasul isem-is Bulus i wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ur tettilim ara i yiman-nwen, alaxaṭer tettufdam s ssuma tameqqrant. I kečč kan ay izim n Ṛebbi, i kečč yellan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen yinek. I kečč kan, i kečč kan, ya nama Sidi, i kečč kan. Ḥekkun ɣef yiwen uqcic izedɣen udrar, netta d at uxxam-is. Deg unebdu, ttruḥun dima ad sɛeddin kra n lweqt ɣef yiri n lebḥer. Deg ccetwa, mi wezzilit wussan, aqcic-nni ur yezmir ara ad iffeɣ lɛaca, ad ilɛeb d warrac nniḍen deg uzniq. Imi ixaq cwiya weḥd-s deg uxxam, isenɛa iman-is yiwet teflukt, ihegga-tt i wass-nni mi ara yerzef, ad yesɛeddi wussan-is merra deg waman n lebḥer. Aṭas n sswayeɛ i d-icɣel s teflukt-nni armi tkemmel, ɛzizit nezzeh fell-as. Lxatima, iwweḍ-d lweqt n ttesriḥ, aqcic-nni d imawlan-is sefren ɣer uxxam n ɛemmi-s. Iḥar ad yekcem deg waman s teflukt-is. Acḥal ifreḥ mi yufa tedda swaswa. Armi d yiwen wass yekker-d waḍu ameqqran yewwi teflukt-nni. Imi ur yessin ara ad iɛum, truḥ-as merra. Iḍ-nni aqcic-nni meskin ur yezmir ara ad yeṭṭes. Acu ara yexdem? Azekka-nni iruḥ ad iḥewwes deg uzniq, imi d ass n ssuq. Iẓra taflukt-is. Iduqqes. Ɛni d tidet d taflukt-is? Iruḥ ɣer bab taḥanut-nni ittnuzun lḥut, yenna-yas: "Anida tufiḍ taflukt-nni, alaxaṭer d ayla-w, d nekk i tt-isenɛan s ufus-iw." "Xaṭi," i s-yenna bab n tḥanut, "ufiɣ-tt deg lebḥer, akken segdeɣ lḥut lɛaca, d ayla-w tura. Ma tebɣiḍ, ad k-tt-in-zzenzeɣ." Aqcic-nni iruḥ s fisaɛ s axxam, iḥka-yas i baba-s ayen yeḍran. Baba-s yesɛan tasa, issnen acḥal ɛzizit teflukt-nni i mmi-s, ifka-yas ssuma, iceggeɛ-it ad ifdu teflukt-is. Aqcic-nni ixelleṣ bab n tḥanut, iṭṭef teflukt-nni taɛzizt ɣur-s, yenṭeq-d s lferḥ: "D ayla-w ay telliḍ. Mačči kan tikkelt, lameɛna mertayen, imi d nekk i k-isenɛan s ifassen-iw, yerna uɣeɣ-k, fdiɣ-k." Akkenni aytmaten d yessetma, ula d Sidna Ɛisa yesɛa lḥeqq ad yini i mkul umasiḥi iqeblen leslak-is: "Telliḍ d ayla-w. Mačči kan tikkelt, lameɛna berdayen. D nekk i k-ixelqen, yerna fdiɣ-k." Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaǧi, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Ccher-agi zdat-neɣ, ad hedreɣ i wid yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul. Lameɛna nebɣa ula d kunwi ur nelli ara mazal di lḥala-agi n leɛǧeb, ad tḥessisem diɣen ad tfehmem acu ken-ixuṣṣen mi mazal ur as-tefkam ara ulawen-nwen i umsellek-agi yeddren. Sidna Ɛisa yeǧǧa-aɣ awal-is di lektub, iqqar-asen i wid i t-itebɛen, tellam d imdukal-iw. Ɛni mačči d leɛǧeb ad nettusemmi d imdukal n Sidna Ɛisa? D tidet, d leɛǧeb. Lameɛna yeǧǧa-yaɣ diɣen ccerṭ, yenna-d kunwi d imdukal-iw ma txeddmem ayen irkul i ken-ttamreɣ. Iqqar-aɣ-d diɣen tellam d inigan-iw. Iqqar-as i win neɣ i tin iqeblen leslak-is, telliḍ d ṭṭaleb-iw, telliḍ d aqeddac-iw, telliḍ d amceggeɛ-inu. Ɛni ur tferḥem ara, ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ, mi ken-iḥemmel Ssid-nwen annect-agi, armi yettsemmi-yawen d imdukal-is, mi ken-iḥwaǧ, mi yettkel fell-awen akkenni? Ittɛawez-iken d tidet, lameɛna meyyzet ddeɛwa si lǧiha nniḍen diɣen, si lǧiha-nwen. D tidet, iqqar-asen Sidna Ɛisa i wid yellan d arraw-is, tellam d imdukal-iw. Lameɛna iqqar-aɣ-d diɣen ula yiwen ur yesɛi lmaḥibba meqqret ɣef tin n win isebblen tudert-is ɣef imdukal-is. Ataya wayen ixdem fell-aɣ Sidna Ɛisa deg lǧiha-ines. Lameɛna yelzem-aɣ ad nmeyyez diɣen lwajeb-nneɣ. Yelzem-aɣ deg lǧiha-nneɣ ad nsebbel iman-nneɣ fell-as. Ur yeshil ara ad nili d imdukal n Lmasiḥ lebɛed deg tmurt inselmen. Iqqar-awen Ssid-nwen iḍ-agi, kunwi d imdukal-iw, ma txedmem irkul ayen ɣef i ken-umreɣ. Iqqar-awen diɣen, tura mi tellam d ayla-w, tura mi tellam d imdukal-iw, sya ɣer zdat, ur awen-semmiɣ ara d ixeddamen, alaxaṭer axdim ur yessin ara ayen ixdem ssid-is, lameɛna semmaɣ-awen d imdukal-iw, alaxaṭer sɛelmeɣ-awen irkul ayen sliɣ ɣer Baba. Kečč a gma, telliḍ d amasiḥi. Ɛni theggiḍ iman-ik ad txedmeḍ ayen irkul ara k-ittamer Ssid-ik? Ad truḥeḍ anida ara k-iceggeɛ? Ad tcehdeḍ fell-as, ad tqeddceḍ fell-as deg taddart-ik? I kemmini a weltma, d tamasiḥit ay telliḍ. Theggiḍ i wayagi? Teqqareḍ mačči kifkif fell-i. Imi lliɣ d tameṭṭut, yessefk-iyi ad d-aɣeɣ awal n bab deg uxxam, ad xedmeɣ ayen yettamer argaz-iw neɣ baba. Ay weltma, Ssid-im issen lḥala-m, issen wul-im diɣen. Ifhem tebɣiḍ ad txedmeḍ lebɣi-ines. Ma s-tenniḍ ayagi, eǧǧ iman-im deg ufus-is iǧehden, ad iḍebber fell-am. Ttkel fell-as seg wul-im akk, ur ttkel ara f lfehma-m. Deg iberdan-im akk, ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-im. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Cfiɣ asmi fkiɣ ul-iw i Sidna Ɛisa, yuɣal d ameslak-iw. Ul-iw iččur d lefraḥ, lameɛna mazal ur d-yuɣal ara d Ssid-iw, yeɛni mazal ur heggiɣ ara ad xedmeɣ lebɣi-ines s lekmal. Meẓẓiyeɣ, yerna bɣiɣ ad rebḥeɣ deg ddunit, ad ɣreɣ, ad sɛuɣ amkan lɛali. Ur ɛqileɣ ara mazal belli ala d win yettaǧǧan i Sidna Ɛisa ad s-irafeq deg iberdan n ddunit i yesɛan lbaraka ikemlen. Ifka-yi Ṛebbi ad laleɣ, ad ttuṛebbiɣ deg Lezzayer, s lmeɛna. Aseggas deffir lweqt mi qebleɣ Lmasiḥ d ameslak-iw, ɛeqleɣ isawal-iyi ad sḥefḍeɣ abrid-is di tmurt-nni anida luleɣ. Xaṭi, ugiɣ. Ɛni ur llan ara d inselmen i d-nniɣ deg wul-iw? Ur bɣan ara Sidna Ɛisa. Ɛni ad sxeṣreɣ tudert-iw merra di lecɣel-agi? Xaṭi, ugiɣ. Lefraḥ-nni ay sɛiɣ deg wul-iw mi qebleɣ Sidna Ɛisa d ameslak-iw ixfa. Yerna ur sɛiɣ ara lehna. Ssneɣ d acu i yi-yuɣen. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d tamdawkelt n Sidna Ɛisa. Lameɛna ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ ayen i yettamer. D tidet, ila d ameslak-iw. Lameɛna mazal ugiɣ ad t-rreɣ d agellid-iw. Lxatima, deffir aseggas, ɛeqleɣ ma bɣiɣ lbaraka n Ṛebbi deg tikli-inu, issefk-iyi ad xedmeɣ ayen i yettamer ameslak-iw, Lmasiḥ, innan i ṭṭulba-s: "Ruḥet, rret leǧnas akk d ṭṭulba-w. Seḥfḍet-ten ad tebɛen ayen irkul i awen-umreɣ. Aql-iyi ttiliɣ yid-wen kul ass, alamma d lxar n lqurn." Meyyzeɣ ul-iw, Ssneɣ deg yiman-iw bɣiɣ kan leslak, lxir, lbaraka n Sidna Ɛisa, lameɛna ur bɣiɣ ara ayen yuɛren, ur heggiɣ ara ad sebleɣ tudert-iw fell-as. Ugiɣ ad xedmeɣ irkul lebɣi-ines. Acu rebḥeɣ? Ala lḥazen. Ddunit-iw texreb, ur sɛiɣ la lefraḥ la lehna. Armi nniɣ s imeslayen n gma-tneɣ. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Aytmaten d isetma, armi serrḥeɣ i lebɣi-inu, armi xeddmeɣ ayen irkul i yumer Sidi-w, i d-yuɣal lefraḥ la akked tazmert ad xedmeɣ ayen i yi-d-inna. Ɣriɣ, ffɣeɣ d tafermlit, lqabla, sɛeddaɣ aṭas iseggasen di tmurt, ttdawiɣ, sḥefḍeɣ abrid n Sidna Ɛisa, dɣa yefka-yi ccɣel-agi deg ṛṛadyu, yefka-yi awal-is deg wul-iw, imeslayen-is f icenfiren-iw, iwakken ara ken-ɛawneɣ kunwi ad tuɣalem d imdukal-is diɣen. Ad kemmleɣ s yiwen wawal, aytmaten d isetma ilan d lmumen-ines iḍ-agi. Xedmet ayen irkul ara wen-yini Ssid-nwen Lmasiḥ, dɣa ad tesɛum ala lbaraka, ɣas yewɛer ubrid. Abrid xas ma d icerfan, ur ttagadeɣ ad ɣliɣ, ad awḍeɣ gar igenwan, dinna dayem ad iliɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Tella yiwet tektabt isem-is Tura telliḍ d lmumen n tidet. Tella kan taswiɛt-agi s tefransist. Bɣiɣ ad tt-ceggɛeɣ i wid ibɣan s wul ad tebɛen Lmasiḥ. Ihi, ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Ccix, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret Maintenant que tu es chrétien. Ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Ccix, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma tettum isem tektabt, sutret kan tektabt n wass wis 11 n ccher meɣres, ad awen-tt-in-ceggɛeɣ. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s teqbaylit. Akken tessnem, nnubat-agi irkul ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, ya s leḥmala i d-tehdiḍ. Tazmert i d-terniḍ, tazmert i d-terniḍ, yir tlelli i tewwiḍ, yir tlelli i tewwiḍ. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Fudeɣ tesweḍ-iyi, fudeɣ tesweḍ-iyi, ya lluẓeɣ tesṛwaḍ-iyi, lluẓeɣ tesṛwaḍ-iyi. Gujleɣ telliḍ yid-i, gujleɣ telliḍ yid-i, ḥezneɣ tesferḥeḍ-iyi, ḥezneɣ tesferḥeḍ-iyi. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Sawleɣ terriḍ yid-i, sawleɣ terriḍ-iyi, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, tudert tefkiḍ-iyi-d.